ṇe Ujje Kōpooje. Juon naan ebwe an ḷap im ekar jino waḷọk ilo tariṇae eo an ḷōjimjati ro ilo aelōñ jabṇe rear Kapinbok. Eḷaññe elōñ ri-aelōñ rear jekaṇe rej roñjake bwebwenato in renaaj meḷeḷe ia in Kapinbok. Ej pād ilo Pikarej im naan in ijo ear jerjer im waḷọk ie in. Meḷeḷein Ujje Kōpooje. Eḷaññe kwōj kāāneḷọk ilo ak tokḷọk Ikpinbok, ekwe kwōj aikuj ide kōbōj eṇ aṃ ñan ñe etal im elukkuun tokḷọk laḷ. Bwe eḷaññe kwōj jab kōpopo ilo bojaṃ, ekwe enaaj jo wa eṇ ej emijak ilo kōbōj eṇ aṃ im kab aolepen wa ko wōj rej ilele ippān. Bwe kilen añkōj eṇ im emijak ejjab juon wa juon an emijakḷọk iaan, rej ilele ippān doon. Im wa eṇ ānetata, wa eo ej kōjparok an kat jebwe eṇ ñe jebwe eṇ ak jeḷọk eṇ ñe jeḷọk eṇ ak kōbōj eṇ ñe kōbōj eṇ, bwe en lukkuun tokḷọk ibwilen bok, bwe en jab eṃṃakūt ilo tōre eṇ an ibūttok, āinwōt ke rej ba ibūttok in arin Pikarej. Kwōj lo wōt an rọwatok ak ej ubōk eṇ. Innām naan in Ujje Kōpooje ej juon naan in kōpopo ilo bojaṃ. Bwe en jab peḷọk inej eṇ ej añkō ippān wa eṇ waṃ, kab ñe kwōj onaneḷọk ijeṇ kwōj baj kōjparok wōt eok jān jitōmtōm in ṃade āinwōt wōt. Im eñin unin aer kar ba Ujje Kōpooje. Ejjab jabdewōt poonjen. Eḷaññe jej poonjen jej kōpopo ilo bojad, ilo emijak eṇ, kab ilo ānbwinnid make, ilo ad tōḷñeḷọk āne eṇ me rej ba Kapinbok. Ekwe eñṇe kar meḷeḷein naan in im jej ḷōmṇak bwe ri-kajjitōk rein ebwe aer meḷeḷe, ak eḷaññe ejjab jubrueir, ewōr enaaj jouj im itok ñan Alele eo ñan aer bōktok kakkobaba, kajjiṃwe im men ko eierḷọk wōt.